Bonjour mes chers élèves de 5e année، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا ملاح. اليوم نحلو un sujet de 5e année اللي هو مقترح، هو موضوع مقترح لامتحان شهادة التعليم الابتدائي اللي يتحدث على الحيوانات. Donc le titre du texte c'est le lion. On va lire le texte، نقراو النص، نقراو الأسئلة ومن بعد نجاوبو مع بعض. Un animal, donc le lion, un animal féroce, dangereux et robuste. Le lion ou le roi des animaux possède des griffes, des crocs et des pattes très fortes pour attraper et dévorer ses proies. Avec son corps musclé, son épaisse crinière et sa bravoure, le lion domine sa troupe et combat les intrusions sur son territoire. Sa femelle, la lionne, est chargée de chasser et nourrir les membres de la troupe. Ce roi se nourrit de 7 kilogrammes de viande chaque jour. Il pèse jusqu'à 250 kilogrammes. نشرح النص، نشرح لكم النص. Bon, un animal féroce, dangereux et robuste. Donc le lion est un animal dangereux, خطير. Le lion ou le roi des animaux possède des griffes. عنده des griffes. رجليه فيهم شغل فرتي دايرين شتو les pattes تاعو من تحت، شغل الفرتين تاعو يقولوا لهم les griffes, des crocs et des pattes très fortes. عنده des pattes très fortes pour attraper et dévorer ses proies. Donc باش يحكم الفريسة تاعو هو ياكلها لازم له هذوك les pattes. Avec son corps musclé, le corps تاعو il est musclé, معناتها قوي. Son épaisse crinière et sa bravoure. Donc عنده une crinière, هذيك اللحية تاعو نقولوا لها la crinière. Le lion domine sa troupe et combat les intrusions sur son territoire. معناتها le lion il domine, هو اللي يحكم، هو اللي يقود la troupe المجموعة تاعو، et combat les intrusions sur son territoire. معناتها العدو اللي يدخل المساحة تاعو هو اللي يحاربها. Sa femelle, la lionne, donc الأنثى تاعو اسمها la lionne, est chargée de chasser et nourrir les membres de la troupe. هي اللي تحكم هي اللي تصيد وتجيب لهم باش ياكلوا المجموعة تاعهم. Ce roi se nourrit, القطيع، la troupe، قطيع. Ce roi se nourrit de 7 kilogrammes de viande. ياكل حوالي 7 كيلوغرام تاع اللحم chaque jour. Chaque نهار ياكل 7 كيلوغرام. Il pèse jusqu'à 250 kilogrammes. ياكل حتى 250 كيلوغرام. Question. Compréhension de l'écrit. Réponds à la question suivante. Ce texte parle du zèbre, lion ou bien crocodile. Donc le texte parle du lion. Le texte parle du lion. نجاوبو هكذا. Ce texte parle du lion. La deuxième question. Choisis la bonne réponse. Le lion possède des griffes ولا des cornes ولا une trompe. هضرنا قلنا وشنها les griffes اللي جايين في les pattes تاعو في رجليه. Des cornes, des cornes القرن تاعو مثلا gazelle. Une trompe الخرطوم. Donc le lion possède des griffes. عنده des griffes. On va répondre comme ça. Le lion possède des griffes. Donc c'est la A. La troisième question relève du texte un adjectif cardinal et recopie-le en chiffres. Donc, le texte نجبدو un adjectif cardinal. Un adjectif cardinal معناتها رقم بالحروف، هو رقم، هو un chiffre، هو رقم بالحروف، ونرجعوه ordinal اللي معناتها للترتيب. Ordinal, ordre. Un adjectif cardinal 7, عندنا 7 مكتوب بالحروف. Donc نكتبوه en chiffres بالأرقام، كتبناه 7، هاوليك 7. D'accord. كما جاوبنا عليها. Un adjectif cardinal هو 7، نكتبوه بالأرقام 7. La quatrième question, souligne le sujet et entoure le verbe et encadre le COD. هنا نسطرو على sujet، نحوطو على ال verbe ونكادر le COD، نديرو له un cadre. D'accord, le COD نديرو له un cadre. Le lion dévore ses proies. Donc هنا نسينا le lion dévore ses proies. Le lion هذا الاسم، هذا c'est le sujet، هذا c'est le verbe الفعل، معناتها يجي toujours sujet هو الاول. Le sujet يجي toujours هو الاول. D'accord, le sujet يكون toujours هو الاول، من بعد يزيد موراه الفعل، من بعد يزيد موراه le COD. هنا ما عندنا حتى حاجه، c'est le complément objet direct. لو كان جا عندنا un, regardez bien, لو كان جا عندنا un ولا deux ولا AUX نديرو COI. بصح هنا le verbe هذا c'est un verbe، هذا c'est le COD. هنا COD جا مباشرة مع ال verbe، جا قبالة مع ال verbe. La cinquième question, complète ce qui suit. Je complète ce qui suit. هنا نصرفوا الأفعال. عندنا un verbe pronominal, se prépare. Il se prépare à la chasse. Il se prépare à la chasse. هنا نصرفوا le verbe، نصرفوه مع il au pluriel. Regardez comment conjuguer le verbe. Il se prépare. ENT. درنا له ENT. D'accord? درنا له ENT. Alors, ENT, il se prépare à la chasse. Tu te prépares, ES, نصرفوه كيما نصرفو les verbes du premier groupe. وشنو درك؟ عندنا me، نديرو كيما نصرفو هذاك se، هذاك نصرفو هكذا. Je, tu, il, elle, nous, vous, pardon, هنايا نديرو majuscule, nous, vous, il au pluriel, elle au pluriel. Donc هذاك se كيفاش يتصرف؟ Je me, tu te, il ou elle se, nous nous, عندنا نديرو minuscule, vous vous, il ou elle se. ومن بعد مع هذاك le verbe نحو ال er، ال er يتنحى ونديرو هنايا es، هنا e، pardon، e، es، e، ons، ez، ent. Donc هنا نصرفوه tu te prépares es à la chasse. Donc préparer, c'est le verbe du premier groupe. La sixième question, mets au féminin. هنا نصرفو ال féminin، المؤنث. Il est grand, rusé et rapide. هنا نرجع للمؤنث. Il est، il كيفاش يولي؟ Il يولي elle، في المؤنث يولي elle. Et le verbe, il reste tel qu'il est، يقعد هكاك. Grand نزيدو له e في ال féminin، rusé نزيدو له e، et rapide، rapide il reste كيما راه. On a la production écrite. En allant au zoo, هنا y a nt، pardon، y a nt. En allant au zoo, رحنا le zoo, tu as vu plusieurs animaux sauvages. Tu es parti au zoo، رحت لحديقة الحيوانات، شفت des animaux sauvages. كنت سعيد، فرحان، content. De retour, tes camarades te demandent de leur décrire ces animaux sauvages. قالوا لك توصف لهم هذه الحيوانات المتوحشة. En quelques phrases, décris un animal de ton choix. هنا نعرفو بحيوان اللي حبينا حنايا. واش لازم نديرو؟ Écrire des phrases déclaratives. نكتبو جمل خبرية. واش معناتها جمل خبرية؟ يبداو majuscule، يخلصوا بال point. Utiliser le présent de l'indicatif. نستعملو le présent de l'indicatif. Troisième, soigner ton écriture. هنا نكتبو، on va soigner l'écriture، معناتها نكتبو مليح. Aide-toi de la boîte à outils suivante. نقدروا نستعملو هاد la boîte à outils. Animal sauvage, lion, zèbre, gazelle, éléphant, girafe. Gros, redoutable, robuste, délicat, délicat, fragile, doux, beau, calme. La savane, la forêt, le désert, montagne, herbe, viande. Ce qu'on va faire maintenant, أنا خيرت لكم l'éléphant. Je vous ai choisi l'éléphant. L'éléphant, donc on va écrire le texte. الحاجة الأولى اللي نديروها نكتبو عنوان النص. عنوان النص هو l'éléphant. L'éléphant هو الفيل. هنا خلينا فراغ، هنا ندخلو فراغ البياض باش تبداو تكتبو. هذه في السطر الاول برك. هنا نكتبو اربع جمل ونصرفو les verbes في ال présent، في الحاضر، نزيدو نستعملو les pronoms personnels، الضمائر، معناتها هذاك الحيوان نعوضوه ب il ولا elle، الا كان مذكر نعوضوه ب il، الا كان مؤنث نعوضوه ب elle. Le titre du texte, c'est le titre de la production écrite, pardon, هو l'éléphant. Donc ما تنساوش عنوان تاع التعبير تاعكم على خاطر عنده نص نقطة. خلوا البياض وزيدوا صرفوا الأفعال، صرفوهم في ال présent، ديروا النقاط، les points لازم ديروهم، les virgules ولا كاين les virgules ديري les virgules ولا majuscule، ما تنساوش la majuscule، مور النقطة نديرو majuscule، مور الفاصلة ديرو minuscule. L'éléphant. L'éléphant est un animal sauvage. كاع مع الحيوانات نكتبو هكذا. إلا كان la gazelle نقولو la gazelle est un animal sauvage. L'éléphant est un animal sauvage. Le lion est un animal sauvage. هذه الكلمة toujours لازم تكتبوها. L'éléphant est un animal sauvage. Donc الفيل هو حيوان متوحش. Il vit, وين يعيش؟ Il vit dans la savane. يعيش في savane, dans la savane. نديرو هنا point. هنا عندنا زوج جمل. هاي لك هما طلبونا قالونا نكتبو 3 à 4 phrases. Il a une trompe, عنده خرطوم. Il a, نقولو il a ولا il possède. كيف كيف. Il a ولا il possède. عنده une trompe. Et deux grosses pattes. عنده رجليه كبار. الحيوانات ما نقولوش il a les pieds ou bien. الحيوانات عندهم les pattes. Deux grosses pattes. رجليه بزاف كبار. Point. هنا عندنا هاي لك 3 phrases. Il se nourrit de feuilles d'arbres. يتغذى. Donc الفيل يتغذى بأوراق الأشجار. Il se nourrit de feuilles d'arbres. حنا درنا point. واش معناتها il se nourrit de feuilles d'arbres؟ معناتها هو حيوان ياكل العشب. Il est herbivore. هاي اللي كتبنا هنايا 4 جمل. نعاود نقرا لكم. L'éléphant est un animal sauvage. Il vit dans la savane. Il a une trompe et deux grosses pattes. Il se nourrit de feuilles d'arbres. Il est herbivore. إن شاء الله نكون عاونتكم. هذا مقترح لامتحان شهادة التعليم الابتدائي. إن شاء الله نكون عاونتكم. تهلاو في روحكم. À la prochaine vidéo, إن شاء الله. Au revoir.